Кӳкеҫри лицейҫӗсем вӗренӳ эрнине зарядкӑран пуҫларӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва хӑвӑрт утассипе Олимп чемпионӗ ята тивӗҫнӗ Елена Николаева тата Алексей Московский юрӑҫ хутшӑнчӗҫ. Ҫапла майпа шкул ачисем канмалли кунсенче иртнӗ сывлӑх кунне паллӑ турӗҫ. Телее, ҫанталӑкӗ те аван тӑчӗ. Пӗчӗк спортсменсене ир-ирех хӗвел йӑл кулса саламларӗ. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫ палӑрчӗ. Ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухма ачасем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Шкул ачисем чӑваш эстрада юрӑҫине питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсем урлӑ хӑйсемех юрӑҫа ҫак ырӑ пуҫарӑва хутшӑнма ыйтнӑ. Паян эпир ташларӑмӑр, зарядка турӑмӑр. Зарядка мана питӗ килӗшрӗ. Кӳкеҫри лицейре сывлӑх кунӗ йӗркелесси йӑлана кӗрсе пырать. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса пысӑк ӗҫ тусан чун хавхаланать. Татах та ҫӗнӗ ӳсӗмсем тӑвас килет. Ачасем туслӑ пулаҫҫӗ. Пирӗн шкулӗ питӗ пысӑк. 1300 ача патне. Ну, эпир пӗр ҫемье пек пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кун пӗрле пуҫтарӑнса пурин те лайӑх ачасен ҫирӗп сывлӑх пулать тесе шанатпӑр. Паянхи кун ҫак ачасемшӗн хаваслӑ иртет пуль тесе шутлатӑп. Вӗсем лайӑх тӗллевсемпе, лайӑх шухӑшсемпе уроксене те кайса лараҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ну хам енчен ӗнтӗ илсессӗн хам мӗнле спорта килни ҫинчен паян каласа кӑтартма, конечно, эп хавас. Мӗнле спортсмен, пысӑк спортсмен, Олимп чемпионӗ вӗт-ха вӑл пысӑк спортсмен тесе шутлатӑп эп. Ҫапла хӑйсен тӗслӗхӗпе ачасем ыттисене те спортпа туслӑ пулма хавхалантараҫҫӗ. Пирӗн сывлӑх хамӑр алӑра пулнине тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев.